Цӕгат Ирыстоны зайӕгойтӕ буаргъӕдтӕй нал пырх кӕндзысты. Специалисттӕ спайда кӕндзысты ног гӕнӕнтӕй. Цавӕртӕй, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Химион буаргъӕдты руаджы зайӕгойты зианхӕссӕг зулчъытӕй хъахъхъӕнын иуӕй хорз хъуыддаг у, фӕлӕ арӕх пестицидтӕ продукты хӕрзхъӕддзинадыл фӕбӕрӕг вӕййынц. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны буаргъӕдтӕй спайда кӕнынц фагӕй фылдӕр. Уӕрӕсейы хъӕууонхӕдзарадон центры ахуыргӕндтӕ фарста аиуварс кӕнынӕн ссардтой мадзӕлттӕ. Ныр сӕ фӕллӕйттӕ бахъахъхъӕныныл архайдзысты ӕнӕ химикаттӕй. Цӕмӕй иу гектарыл марг бирӕ пырх кӕнын мауал хъӕуа, уый тыххӕй хицауад ӕмӕ специалисттимӕ райдыдтам фӕлварын алыхуызон гӕнӕнтӕ. Агуырдтам ӕнӕмӕнг пестицидтӕй пайдадӕр чи разына, ахӕмтӕ. Сӕвзӕрд нӕм иу хъуыды, ӕмӕ йӕ фӕнд кӕнӕм сфӕлтӕрын ӕмӕ цардмӕ рауадзын. Фӕллойгӕнджытӕн ӕцӕг удӕнцой ӕрхаста Габрабракон. Уымӕн йӕ бон фӕтых уӕвын у зианхӕссӕг зулчъыты 75 хуызыл. Габрабракон у хуымӕтӕг бындзы хуызӕн. Цӕры зианхӕссӕг зулчъыты фӕрцы, уӕлдайдӕр та хӕры совкӕ кӕй хонынц, ахӕм гӕлӕбутӕ. Ацы бындз ахуыргӕндтӕ дарынц сӕрмагонд авджы, рахӕссынц ӕй быдырмӕ, иуцасдӕр ын йӕ сӕр гомӕй бадарынц. Бындзытӕ хуымты сӕрмӕ зилын райдайынц. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ рауадзын фӕхъӕуы хурбон. Фӕнысан кӕндзыстӕм уый дӕр, ӕмӕ ацы бындзы мыггаг фылдӕр кӕныныл цы лабораторийы архайынц, уым ӕппӕт уавӕртӕ дӕр ис. Сӕйрагдӕр та дзы ис къуыдыргалмытӕ, ӕнӕ уыдонӕй бындзытӕ нӕ фӕцӕрдзысты. Сӕрмагонд баллоны сӕвӕрӕм 105 къуыдыргалмы, кӕнӕ та 340 сӕдӕйы онг. Уыдон 35 фӕндзай бонмӕ сбирӕ вӕййынц ӕмӕ байрӕзынц. Уый фӕстӕ сыл бакусынц ӕмӕ сӕ рауайы габрабраконтӕ. Габрабракон пайдадӕр кӕй у, уый бӕлвырд сбӕрӕг. Уымӕ гӕсгӕ дзы бирӕ фӕллойгӕнджыты бафӕндыд спайда кӕнын ӕмӕ хуымӕтӕджы нӕ, иу гектарӕн бахъӕуы 500 бындзӕй фылдӕр. Химикаттӕй пайда кӕныны хъуыддаг та сын зынаргъдӕр слӕудзӕн, уымӕн ма бындз совкӕй кӕмдӕриддӕр ссары. Данным продуктам. Сцымыдис сты канд нӕ республикӕйы аграритӕ нӕ, фӕлӕ ма Уӕрӕсейы иннӕ регионты минӕвӕрттӕ дӕр. Дзырдӕн зӕгъӕм, Ростов, Адыгея, Кӕсӕг-Балхъар. Лабораториты ифтонгадмӕ гӕсгӕ иннӕ аз бындзыты бӕрц схиздзӕн 2 милуанмӕ. Уӕрӕсейы хъӕууонхӕдзарадон центры сӕйраг нысан у нӕ республикӕйы куыстуӕтты химикаттӕй пайда кӕныны фӕткӕй суӕгъд кӕнын. Сӕ нысан сабыргай къухы ӕфтын райдыдта. Ӕрмӕст нӕ регионты нартхор садзыны фӕзуат у 66 000 гектарӕй фылдӕр. Уӕрӕсейы хъӕууонхӕдзарадон центры кусджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ, Габрабраконӕй хуыздӕр сӕ уавӕрыл хорзырдӕм ницы сахаддзӕн ӕмӕ фӕллойгӕнджыты бирӕ бӕркӕдтӕ уымӕй хуыздӕр ницы бахъахъхъӕндзӕн. Гӕззаты Зӕринӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Каджаты Алыксандр, Суанты Алан, Ирыстон хабӕрттӕ.